Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat sehatku. Perkenalkan, saya Dina Trisityorini, NIM 1911510006 dari Prodi D3 Kebidanan Institut Kesehatan dan Bisnis Surabaya. Di sini saya akan melakukan pembuatan wedang bunga lawang. Kemudian di sini saya sudah menyiapkan alat dan bahan pembuatan wedang bunga lawang, yaitu yang pertama ada 13 bunga lawang, kemudian 3 ruas jahe, 10 biji cengkeh, 2 batang kayu manis, 3 keping gula aren, 3-4 lembar daun pandan, 2 serai, 1,5 sendok teh merica, 5 sendok gula pasir, dan yang terakhir ada 2 liter air bersih. Karena semua bahan-bahan ini sudah saya cuci, maka kita lanjutkan ke langkah-langkah berikutnya. Karena panci sudah terisi air bersih, kemudian kita nyalakan kompor. Sambil menunggu airnya mendidih, kita kupas jahe terlebih dahulu dan kita geprek. Kemudian kita geprek jahe. Kemudian kita geprek serai. Tujuan digepreknya serai yaitu agar khasiat dalam serai masuk ke dalam wedang bunga lawang. Setelah airnya mendidih, kita masukkan gula aren. Kemudian kita masukkan gula pasir. Selanjutnya daun pandan. Serta kita masukkan kayu manis. Kemudian kita tutup panci dan tunggu sampai airnya mendidih. Kemudian kita masukkan serai. Selanjutnya kita masukkan jahe. Kemudian kita masukkan cengkeh. Kita masukkan bunga lawang. Dan yang terakhir kita masukkan 1,5 sendok teh merica. Kemudian kita aduk agar wedang bunga lawang tercampur merata. Kita tunggu sampai wedang bunga lawangnya mendidih. Setelah wedang bunga lawangnya mendidih, kita taruh pada gelas ataupun botol. Karena wedang bunga lawangnya telah mendidih, kita matikan kompor. Kita tunggu sampai dingin dan kita taruh pada gelas ataupun pada botol. Wedang bunga lawang siap untuk dihidangkan. Terima kasih atas perhatiannya. Praktik pembuatan wedang bunga lawangnya telah selesai. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.